Ji xwe îro ev çalakiya hanê me li dar xist ermanca me jê em şewqê bavêjin ser astengiya ku jin tê di derbas bûn li Rojavayê Kurdistanê. Yanî rastî gelek astengî ser jina derbas bûn, rastî gelek rengê tundiya bûn. Tundî ji aliyê bav hebû, ji aliyê malbatê hebû, ji aliyê civakê hebû. Jinê nikarîbû bixwenda, nikarîbû xwe isbat bike, nikarîbû derkeve û her û bê. Ji xwe îro di vê çalakiyê de jî me çar jin anîbûn. Navê çalakiya me jî Çîrokên Gulan. Her jinekê behsa jiyana xwe kir û behsa astengiyê ku tê derbas bû, tundiya ku ser wêne hate şopandin. Bes ev jinên hanê xwedî îrade bûn, xwedî israr ku tehedîk gelekî bilind li cem wana hebû gi vê tundiyê û va astengiya derbas kin û bigihêjin armancê xwe û xwe ava bikin û zarokê xwe ava bikin û malê xwe ava bikin û bibin kesayetiyên gelekî bihêz û xurt di hundirê civakê de. نرحب بالحضور ممثلات الأحزاب ممثلات مؤسسات المجتمع المدني شخصيات مستقلة مثقفين. اليوم فعاليتنا يمكن عنوانها شوي مميز، حكاية ورود. طبعا هل عنوان عنوان فيه كثير مضمون، يعني فيه صعوبات فيه تحديات. عزيزاتي، يا من تشبهن الورود في حكايا الصبر والقوة، يا من أزهرتن رغم قسوة الظروف، نلتقي اليوم لنصغي إلى قصصكن التي لم تكن سهلة لكنها كانت مليئة بالإرادة والإصرار. قصص نجاح حولنا المعاناة إلى دافع والتحديات إلى خطوات نحو النجاح. هذه الجلسة مساحة لنحتفي بكن، لنستمد من تجاربكن الأمل، ولنؤكد أن كل حكاية منكن هي مصدر إلهام يستحق أن يروى. أهلا بكن جميعا. Heta 8 salî jî li erdê bûm, ez dermeşiyam, hereka min tune bû itlaqan. Piştî wê ez wek zarokên hira bi dîwara wê xwe meşin, yanî gelek zehmetî dît. Ez ruxmê wê ez mişaxib bûm jî û ez derdiketim û ez digeriyam heta wek ama. Piştî wê min xwendina xwe kemiland, مع ez û xwe xwe bi hev ketin medresê de, bes yanî çawa min kemiland û ê wê ew derket. Ehlamê min mezin bû. Min bekelorya xwend wê dercê çawa kir mualecanikê xwe kir û belkî yanî ez bimeşim, bes ez wek ana meşiyam jî gelekî zehmetî dît. Emelî çêkir feşilî, ez sekinî te ji xwendinê jî qeriya, ez mam yanî gelekî ka çawa hilmê xwe zê heqên min bixwînim. Ez 5 salan muherrik şoxilîm. Wextê ez çûm Temrîkê kesî yeqîniyet kir meşfa min dewam dikir. Mudirê meşfê ez qebûl nekirim, îyadak ez qebûl kirim. Ez vê herî 5 salan mam. Dîs ma ez fikirîm ku divê vegerim xwendinê û dîs divê ki ez bixwînim, yanî xwendin divê tişkî esasî jî. Bi carekî bekeloriya qediman, حقوق سجلان، ez wezifîm, ez li mudîriya terbiyê hesekê ji 8 salan dewam kir. Gelek zehmetî dîtin, yanî ez baş xêsî bêjim hindikin. Bi carekî mualeca nigê xwe kir Şamê, emelî çêkir. Elhamdulillah yanî ana ev wed'ê min baş bû. Emelî dijî dibû ji xwe yanî çawa dibe îaqa û feqîrtî gelekî zehmet e. Xasen fetra biçûkaniyê tê min gelekî gelekî zehmetî dît. Di merhela ibtîdaî de yanî hesret bû çekek li xwe kira, ji ber ku min destê xwe da danî ser nigê xwe. Yani tim dila û ji bîra min narin kesk û xemrê bû pantalonê min. Min digot belkî wek ana û xeska û ev çîkhaba ya yanî wek modêla pantalonê qetiyayî berê eyb bû, di emrê me di wê çaxê eyb bû. Lê anka bû moda. Yani carna ez mirova xweşik dimeşim. Rastî min vir jî di ez gelekî munezema jî şixulîm. Mesela كان منظمات دار مشروع أغورا واحد واثنين هبو مشروع وتد أفاياجي مشروع أغورا لتمكين النساء سياسيا، يعني نفس آلية اجتماعي وثقافي آلية سياسي جديدة. ومشروع وكت وتد عفوا أفشي جبو أف وصفات مجتمع استرجني براهشتن خاصة وكان ركي عاقة جارنا هناك ذكروك عار وسمة يعني جنير. Em munezemak dijî re ez şixulîm, munezemak duwelî bû HI, Handikap Sabiqin, jixwe ew ya pir bi eşxas zewî îaqa disekinî. Dawa heqê eşxas zewî îaqa dikir. Muderîbak hebû marhî ew ya jixwe muteber duwelî di wextê qanûn danîn ji hiqûq eşxas zewî îaqa re ew ya pir tedrîb da me. Em di fetra pênc salan de me tedrîb ser hiqûq eşxas zewî îaqa re me distend. Ev tedrîbana gelkî fêde li me dikir û xurt kirin. Yanî em çavekirî bûn belkî eşxas hebûn zewî îaqa dernediketin, dawa heqê xwe nedikirin. Ê me em însanê adî û ew jî me yanî me digot heqê me heye bes me nizanî bes piştî van tedrîba em bêtir û xurtir bûn. Ew çawa em derdiketin gundan meselen em diçûn duriya komînata beled me celse didan me ji erebê re ji malbata re digotin yanî heqê zarokê we jî heye meselen xwendinê di, wezîfa di, kar di yanî tişt hebûn heta ehaliyan nizanîbûn belkî carna munezemat nî din hebûn nizanîbûn ser hiqûq eşxas de bî axa. Vê munezemê çavek pir ber sekinî xwest ki me xurtir bikin û em 22 şexs bûn her şexsek jî ji mentiqakê bû û mukewinat yanî ereb û kurd yanî her du jî bûn. Munezemê çawa kir ku yanî ana di wê der de meselen hûn sibe ev munezeme sekinî fikra dam û raya me stem ku cemîyakê ji xwe re biesisînin. Me cemîyak esisan ev cemî me hisiyan yanî em ê bibin qudwe Ji mujtema re xasin ji eşxas zewî îaqa Cemîyet Sufera Eşxas Zewî Îaqa nizam we pê bihîstibiyana. Ev cemîye hanê xurtbûnek me got yanî xurtbûna me em xurt bûn bes me dibûn xurttir dibin bes mael esef di vir de heqê me çû bêtir. Yanî du şexs em 22 şexs bûn ev cemî yanî em ê pevdûr kamil em ê bimeşînin. Çi hebe aya me yanî ille cibarî ey tişt mal bi mal Êwa yanî bê mesûl bin. Me di şexs îxtiyar kir ke ew mesûl bin, me nizanî bê sulte ser me bimeşin, em ê ca bê yanî îxtisab heqê me çê bikin, bêtir em ê bêqîmet bibin, çi hebû wê bimeşînin ser kêfa xwe, ser hesabê me û em bibîn dîs eşxas zewî îaqa fî em û heme ji bi mujteme ti qîmet ji me re nemîne. Yanî di vir de dîs te'de me hat. Cemî bû milkekî xas dîsa ji du şexsan re û ev şexsanê ku ê te'ebîn, ê tedrîb bûn, ê cehiz bûn, ey tedrîbekî, ey karekî, şixulekî tiştî wan tê nama. Yanî ev cemî dîsa dîsa çawa bûn em wenda bûn ev ê eşxas de bê axa. Be ez temenî dikim yanî kesek ev bedem vê nazirê kêmanî jî eşxas de bê axa nenarin. Em pir muanatê me hene, em bes ruxmê wilo jî em kar û şixul dikin, em ber xwe didin. Yanî an ev fetra nizûhê belkî nû xwe û ey şexsek yanî ji xwe razî bû neyê axû ne tiştek li cem wê ez û wê û ez bêtir jî şixulîm. Yanî ez çiqas çûme dersê Amûdê me dersê Qamişlo ez bi roja ez Qamişlo carna dimam mecal nedikir ez vegerim Amûdê. Bes fî sebîlê ez yanî alîkariyê ez jî bû xwe û hevalê xwe Ji bo nazira kêm mujtema me nenarin û ez xwe qedr îmkan isbat dikim. Bi rastî ev pênc sal zilamê min çû rehmetê. Sê keçikê me û tawxekî min û gelek siûbat min heyatê dîtin. Yanî qehr me gelekî xwar min zarokê xwe. Bes piştî vê qehra ku min xwar fikra piçûk çik de jî me xwe xurt kir. Ya yanî hendekî lazim ez ser nigê xwe bisekinim, ez zarokê xwe bixwendin bikim. Û ez wa xwendevan derxim û ez wa kêm li tişkî nekim. Ca bi çi karî xwe ez wa xwedî bikim. Min dewra xiyata ji xwe vekir û xwe re elmê xeyatê û elhamdulillah zarokê xwe mezin kirin û min mihtacî kesî nekir û min wa hesisand û bavê wa jî mewcûd e va pênc sala de û nehişt xwe bişkênin. Elhamdulillah ana keçika min xerîc e a kîmyayê ana Muxtar Umer dawimê ye taban û a jî va sala ewilî camia ye taban lawikê min jî heyt salî bû wexta bavê wî çû rehmetê ana elhamdulillah va setî nahayî û ez gelkî bi zarokê xwe miftuxirim û gelkî îhtîram û xebûl digirin ez û zarokê xwe û min guh neda kesî ne ê dora xwe û ne ê kurdê mujtema kamil. Zanîbû çi yanî minasib e ji min re. Min neda ti tişta halî kesî. Şexsiya xwe xurt kir, xwe qewîn kir. Netiştim û hemê tiştekî bibin. Elhamdulillah û şükür ser hemî tiştî bê îrada Xwedê Teala ye aya û pê mirtah im. Radiya Xwedê kir heye û ew tişt pêşiya me tişt dike. Elhamdulillah û şükür ya Reb ser her tiştî. Û meşrûeyê min ê xiyata jî wekû ji ber ku ez berî her tiştê ez mecmûa cinê Ehlaf Sexîra jî de me. Siheta wan jî xweş û ez gelekî wan jî kêfxweş bûm. Carê em dirin wê yekê jî û asê Silav jî elhemdullah qesîr nehatiye û va rûniştiye û siheta wî jî xweş. Em gelekî kêf in meclîsa we jî û Munezzama Ehlam Saxîra jî û Xwedê min dest xeyatiya xwe kir û elhemdullah ez ji xwe re şixul ana ez xeyatiyê dikim. Roma vî tiştî jî elhemdullah gelek jî dibêjin divê şexsiyayê gelekî xurt e û elhemdullah xwe neşkenand ne xwe û ne zarokê xwe û xwe kawinand û elhemdullah zarokê xwe mezin kir bê ku em mihtacî kesî bibin û geleka jî wextê hevalê jin jî wan jî wan jî me xurt dikir digot lazim tu xurt be û zarokê xwe neşkîne manewiyatê me xurt dikirin roma em wilo jî em bêtir xurt dibûn. توفى زوجي من 10 سنين، عندي بنت وثلاث صبيان الحمد لله. لما توفى أبوه البنت الكبيرة كانت سنة ونص. طبعا أنا خياطة نسائية قبل ما يتوفى زوجي، بس كنت أشتغل على خفيف. لما توفى طلب طائش، كان وفاته فجأة طبعا، والحمد لله يعني وقتها حسيت إنه صراحة فعلا الدنيا وقفت، ما هو شيء أضل عايشة مشانه، أطلع على الأولاد ما مش بدي أعمل فيهم لا بيت لا شيء، شو بدي أعمل، أتصرف أنا، وين المسؤولية، أنا شو بدي كلهم، شلون أذكرهم. بس الحمد لله رب العالمين لما يعطي الإنسان القوة والصبر، هذول أهم شيء، وتكوني مؤمنة إنه لازم تكوني قوية أقل شيء مشان تقاومي. والحمد لله فضل الناس اللي بتحبني والناس الطيبة إنه يلا قومي أولادك، لازم تكوني قوية، لازم تكوني على الشغل، لازم تربيهم، أنت ست مسؤولة. فعلا خطيت المرحلة. طبعا خطيناها بصعوبة كثير قوية. قمت واشتغلت مثل ما نقول، سهرت على شغلي، سهرت على أولادي، على مرضهم، على فرحهم، على زعلهم، على كل شيء. أنا كنت لهم الأب، الأم، الأخت، الصديقة. وقت اللي يجي على بالهم يضحكوا بضحك معهم رغم الحزن. لما بدهم شيء قوة، ما نقصت عليهم شيء الحمد لله. وصلت رسالتي لرب العالمين، ووصلت رسالتي لأولادي، خليتهم يشوفوني إنه الأم القوية، ما خليت يشوف ضعفي أبدا، مشان هن ما يضعفوا، مشان ما حدا يستغل ضعفهم، مشان ما حدا يوجه لهم أي كلمة. قدر الإمكان بحاول أن أجدد شيء الحمد لله، ولهلا عم نقاوم. تحديات كثير وصعوبات عدينا فيها كثير كثير، كانت أقوى مني، بس رب العالمين يقول لا يحمل الله نفسا إلا وسعها. الحمد لله تزوجت بنتي وهلا أنا والصبيان الحمد لله، راح صرت الحمد لله. و بس بدي اوجه كلمه لكل سيده بتمر بالظرف انه خليكي قويه، لا تخلي شيء يكسرك. نحن بزمن ومجتمع ما خليكي واعيه اكثر ما تصوري، لا تخلي اي ظرف يجرك او اي ظرف يخليكي تضعفي. خلي ايمانك وقوتك اكبر من ظروفك. أنا بنية محمد من كامش، مثل كل هالنساء في إلي كمان معناته إنه خاصة من وقت الأحداث تقريبا، يعني معاناتنا كثير. سيدات اللي وضعهم تعبانة ماديا يكونوا يعني تعبانين أكثر معاناة من وضعهم كويس. از معاناة نجي بلشي يعني جزوكا مو بس وقت أحداث أنا بيجي ولا مثلا زحمتي راس زرابي محاسبه، بس تأو موضوع ولد بيجي دائما مسكح في المكان ولا بيري فيها معناته أكثر شيء جبلوا بلشي أحداثها إنه اعتماد السفر كان والكاريا زرامي خاصة فين زاروك إنه زاروك يمشي كيش مدرسة المقدمة از چلو هالكاري كم يعني فكرة خياطة درجة مهمة بدو إذا شغل هاكم مشغل هاكم زرامي بدو شغل أنا شغل إن هو زي ما قالت مش تعبان يعني هالكاري وانا حدا أساسهم أزراري إجمالا بدي شغل زاروك لفظ يتم قدمي چه لازم قدمي إماليت تشيك ناو ناقد فقيرتي زاروك يمكن زاروك مخدنا عقلنا من بلكي زحمة يعني مخدنا كمان أساسا زاروك يمكن خلينا عقل كلمة. ومعاناة مالي فقيرتي جي زحمة خانية كتير راوون قلت لي وزن ما راح بشغل فكرة خياطة جمعي أشوم دوري متعلمة أشوم شغل مشغلة خياطة يعني واقفين شغل راجعين أبدا كثير عن شوم نهج. چند مرات شوم تقريبا ساعة زمان مشغل مشغل شغلي راجعين شغل باش. نهج في المال يروني أزل شغل. أدرك يعني المال يروني شغل راتبي بيتشغل بس إنه المال يروني شغل وين فترة أسباب كان شغل. الحمد لله ما علي كل وقت راتبي كده مزاروك قدام فندل. الحمد لله أسخياطية لكم وأس سوق جبال الشغل. بس إنه أجمع قدرنا يعني أجمع قد كارتكم يعني كايا زلامي قوم ما رقو قدكم وكدعم نفسي جي جمال باشا. وشش حصة الحمد لله أم مجموعة أحلام صغيرة يعني دعمها مبلغ كرم بيتر أم هذا خياطنا ما لي بكسمة ما ما تحس يا مناص مركب إنه أم بدون يمكن أم خياطون يمكن أم تواصلنا مع الكاريكم بس الحمد لله أم مجموعة أحلام صغيرة وأسيتي عاملة دعمها مكرن معنويا ونفسيا لبل ما دام خياطنا أنا يعني شغلي بيتر خياطنا كصوف يعني كسنزاني مقصود شغلي. ضمن مجموعة هذا خياطنا الحمد لله. وشغلي مباشر وهي خياطوني جي باشا. ومصاروف خفري خصتا الحمد لله. نفسي مدرسة إسلامي طبعا من أسباني ومصاروف قدام فندم. وهني جوا مرحلة معهد جامعة خاص كده. والحمد لله وقت كتشك جدا أنا أستلكم دي. أحبابي نجينا الحمد لله. اف چالاکیا گویر و مدرس پیکری بناو حكاية الورود. اف دمك ام السروي الشغلن يعني تقريبا دهيفنا وكري خستنا وان ام بري خستن بكن وقتي كليمة بفيجن نارا تشيكن تشارجنا. يعني راستي پر زحمتيا ويجي هبي حتى ما نوماري وان هانين حتى ما امچون جاموان وبوراني قاشكر هنا كان يعني نكوان ندر كيفن أصلا جيوان هنا. قال لك أصلا جهة هبون. حتى ما تيكلي فيجن نارا تشيكر حتى وقت بي ما تيكلي بسازيارا تشيكر. يعني تشتي وقت بي فعاليك نوية رنجي نوية. هر کسك دقو اف چی ناوي ومدبيجن حكاية الورود. يعني وقت ما أو دعوة ذكر ساعات كي مجوارة شروع ذكر اف چی يعني نمطي نوي. اما وقت مجلس جنة سوري ام دخوازن يعني چالاکی ما يعني ور وقت دبي رنگي خو جودابن. ايشي جنبن. يعني بتهيبت بلكي ناوي وي جودايه ناوي وي بالكش لي وقت دبي نافاروكا وي ايشني برمرزن ايشن جنن. يعني راستي افدم هنا ام بيبري خستم دكن حتى ايرو مكاني اف فعالية نها ام درس بي بكن.